You have a scientist, huh? Doing some experiments. 2, 8, 9, 10. It is so wonderful. 2, 8, 6, 6, 8, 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 8
Six. Yes. There are six of these smaller bottles. Six smaller bottles plus two bigger bottles is eight. Six. Six. Maybe the six, huh? One, six. Two, three, four, five, six. Yay! Good job. One, two, three. What's next after three? Four, five.